Pagi Bu. Pagi. Perkenalkan saya Prawijaya bertugas pada pagi hari ini. Sebelumnya bisa sebutkan nama dan usia Ibu sambil saya cek ya. Nama saya Bu Sarah, umur 45 tahun. Benar dengan Ibu Sarah ya Bu. Ibu Sarah, saya pagi hari ini kemari akan melakukan fisioterapi dada dan melatih Ibu pada efektif. Jadi nanti tujuannya untuk mengeluarkan dada Ibu. Nanti prosedurnya saya akan menepuk bagian belakang Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Kalau seperti itu saya izin cuci tangan dan tutup kira ya Ibu. Silakan. Permisi ya Ibu. Tarik nafas Ibu. Tarik nafas. Ibu sebelumnya duduk dulu Bu. Ibu minum dulu Bu. Permisi Bu. Ibu rada membungkus sedikit. Ibu permisi ya. Ibu, saya akan melakukan perkusi. Ibu, saya akan mengajarkan batuk efektif. Nanti Ibu tarik nafas dalam, hembuskan lewat mulut sebanyak 3 kali. Yang terakhir Ibu hentakkan dan batukkan Ibu. Tarik nafas Ibu. Nafas. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Terus. Permisi ya Ibu. Ibu minum dulu Bu. Permisi Bu, saya ambil. Permisi ya Ibu. Ibu. Ibu bagaimana setelah saya lakukan tindakan? Enakan. Baik kalau seperti itu. Ibu sebelumnya apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Kalau tidak ada, saya izin membereskan alat, lalu cuci tangan dan kembali ke ruangan Ibu. Terima kasih Ibu.